Laiza TV buga shiga lamang kaw na hkap tau la ga ai, August shata 16 ya, lamu kap shata 5 nta shata 7 masum ya shana na buga shiga ni hpe, ngai Lang Yaw Yung kawn hti shana tang madun sa wa sa na re. Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap KNA masat 9 dap ba masat 26 dap dung Pawng Hpawm Hpyen Hpung ni kawn, Law Hkum Bum, Ginwang Daw, Law Hkum Ninghtawng, Mai Nawng hte, Mamung Kai mare kata shara la nga ai Myen Hpyen Gumshem Dap, SNA Pyithu Sit Pawng Hpawm Hpyen Hpung ni hpe, August shata 16 ya jahpawt, hkying 3 manit 40 AM aten daram kaw nna, sa htim gap gasat zing la lu ai lam chye lu ai. Ya aten dai SNA Pyithu Sit Pawng Hpawm Hpyen Hpung ni gaw, Lungtung mare maga de bai hprawng yen mat ai re hte, dai gasat zing la lu ai shara gaw, lai wa sai July shata laman tinang hpyen hpung ni kawn gan yen kau da ai dap shara rai nga ai re. Masat 6 dap dung hte masat 26 masat 44 dap dung ni hta shani shagu ngu na daram, hpyen majan laja nga ai sha n-ga, nbungli hte wa gap gasat ai lam, laknak kaba gap shadam ai lam, darung bawm jahkrat ai lam ni dingyang galaw nga ai majaw, mung shawa ni hkrit tsang let, shanu shingbyi nga ra ai lam, shi saw Uru Brang shiga jaw da ai re. Dingda ginwang ginjaw, mung myit ginwang kata na mare buga ni de, shanglawt magam gun ni kawn yu ngwi ka hkrang lamang ni hte, shanglawt masa hkaw tsun hkawm ai lam nga ai re hpe na chye lu ai. Lai wa sai July shata 28 ya shani kawn August shata 14 ya shani du hkra, mung myit ginwang kata ginwang daw lahkawng kaw na mare kahtawng 12 hte, Zinlum ginwang kata na mare kahtawng mali hta sa du kawan ai lam nga sai re. Ya na zawn mare kahtawng ni de, yu ngwi ka hkrang hte sa du kawan ai lam hpe lit nga ai salang langai ya na zawn tsun ai re. Ka kawan ai hkunlam hta ka hkrang hte rau hkawm sa lam gaw, mungchying mungshawa ni majan a majaw myit ru, yak hkak jam jau ai lam ni hpe ba hkoi lu na matu hte e, amyu sha lam yan hta grau nna, shakut shaja shang lawm sa wa lu na matu, yaw shada lam re. Mung myit ginwang kaw ginwang daw masum nga ai hta, ginwang daw lahkawng na mare kahtawng ni hkan sa du gawn da lu sai hte, matut na ngam nga ai Mandung ginwang daw kata na mare buga ni de mung, matut nna sa du shangwi shapyaw kawan ai lam ni galaw na re hpe, shi sawk galang shiga jaw da ai re. Amyu Shi Hpung Ginjaw Komiti kawn Laiza Muklum Woi Chyai Jeyang Hpunlum Yang Hpyen Yin Dabang hkan na asak 75 ning lahta asak kaba sai ni hpe sa du kawan hkawm let kumhpaw kumhpa jaw ai lam ni galaw sai re hpe chye lu ai. Ya na zawn kawan katsan ai lam gaw asak kaba wa sai hte maren, shanhte myit kaji karen ai lam ni n nga na matu hte, shanhte hpe galoi ma myit dum nga ai lam hpe chye na matu, myit shalan ya let kumhpaw kumhpa jaw ai lam galaw ai re nga nna, Amyu Shi Hpung Ginjaw Komiti amu madu Wang De Hkawn Shawng ya na zawn tsun ai re. Nkau mi gaw asak kaba na dum nta kaw na n lu rawt ai ni nga i, nkau mi gaw, ndai lu rawt hkawm timung, hpa bung tinang na hkum tinang hpa i, ngai hpa n ging dan sai ngu ai hku shanhte myit la ai. Nkau wuhpung hpawng ni kaw na gaw, nang asak kaba sai gaw, asak teng shang ai gaw, ndai wuhpung hpawng kaw nga taw ni gaw, asak kaba ai majaw shanhte hpe n kam galaw shanhte tsawra myit hte rai timung, shanhte kaw na shanhte myit ai gaw, aw, anhte asak kaba sai re majaw, anhte hpe n kam shang lawm shangun sai i, asak kaba sai re majaw, anhte hpe gaw kanawng e le i, shingdu de kanawng kau sai ngu ai myit hpe n hkam sha lu hkra i, anhte kaw na mung, anhte asak kaba ai ni hpe anhte yup ra hkan e taw taw ai ni hpe mung i, anhte shalan shabran ai ni galaw ai i, na dai zawn zawn re hkam sha nga ai ni hpe mung anhte ni i, myit n-gun sa jaw ai lam re ai, ngu ai. Asak kaba sai ni hpe kawan katsan ai lam, galaw ai lam hpe, dai ning hte rai yang masum ning du nga sai hte, matut nna mung Wunpawng mungdan ting hta galaw sa wa lu na matu, Amyu Shi Hpung Komiti ni kawn, matut shakut nga dingyang rai nga ai hpe, shi sawk Nhkum Angela shiga tang madun da ai re. Hukawng ginwang kata na, Jamaw ni hkan gun rai hte jaksau htaw shalai sha nga ai, Pajero mawdaw langai August shata 15 ya shani, hkying 3 aten daram hta hkaraw de galau bang mat wa ai majaw, hpaw mi langai asak si sum mat ai lam na chye lu ai. Dai mawdaw gaw Sutlen Yang hte dung 14 lapran na kadawng kaw mawdaw brake shoe baw mat ai rai nna, hkaraw de hkrat galau bang mat wa ai hta salang U Nawng gaw hkala sawng mat nna, madu jan San San Win gaw dai shara kaw nan asak si sum mat ai re. Asak si sum mat ai salang U Nawng a madu jan San San Win a moi mang hpe sai ang ai asuya kawn, Hopin nta de htaw wa na ahkang jaw dat ai lam nga sai re hpe, shi sawk Sina Shi shiga jaw da ai re. Shiga ni hpe hti shana tang madun yang ngu sai, Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai mungchying mungshawa ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga.